mejorado mucho tu aspecto en estos años. Pareces un señor. No se engañe, don José. Sigo siendo el mismo. El perro. Un bandido. Que trata de borrar su pasado, colaborando con la humanidad. Mire, don José. Por eso estás aquí. Usted es un buen amigo. Y nada menos que el jefe de policía del gobierno de su majestad. Espero que tanta formalidad no te haya hecho olvidar ese pasado. Y que algunos de aquellos sentimientos los sigas manteniendo vivos. Por ejemplo, tu odio a Curro Jiménez. ¿Curro Jiménez? ¿Por qué me lo nombra? Porque está vivo. Y cerca de aquí. La sierra es el terreno en que Curro se mueve mejor. Pero yo también. No se olvide que pertenecía a su banda durante mucho tiempo. Conozco todos sus trucos. Puedo adivinar cada una de sus estratagemas. Yo solo me basto. No te estoy pidiendo ninguna hazaña, sino el cumplimiento de una misión que interesa al gobierno. Vas a tener varios soldados bien armados para llegar a Despeñaperros y relevar a la custodia de esa cuerda de presos. El sargento te identificará a un tal Martín Jiménez. Es el hijo de Curro. ¿Un hijo de Curro? Sí, como lo oyes, su hijo. Les quiero a los dos bien muertos y colgados en la plaza de Córdoba donde Curro asesinó a mi padre. ¿Lo has entendido, perro? Puedo imaginárselo usted columpiándose en una cuerda. No se te ocurra tocar al hijo hasta que Curro esté en nuestras manos. Ahí. No puede ser. Hijo de puta. ¡Curro! ¡Quiero hablar contigo!
Allí te estaré esperando. No has cambiado, Curro. Sigues igual de ciego. En todos estos años no has aprendido nada. ¿Y qué tenía que haber aprendido, según tú? Que el mundo es como es. Y ni tú ni nadie va a cambiarlo, por mucho que te empeñes. ¿Qué sabes tú de eso? Sé. Te conozco y sé. Lo único que has hecho durante toda tu vida es luchar por nada. Darte con la cabeza contra las piedras del muro. No te recordaba tan filósofo, perro. Son los años. Los años me han enseñado de qué parte hay que estar. Ya, ya. Tú sí que sabes mucho de eso. Hace años traicionaste a toda tu gente. Los vendiste por dinero. Y ahora sigues haciendo lo mismo. Tú sí que no has cambiado, perro. Tú sigues siendo un hijo de puta. Te advierto, Curro, que no estás en condiciones de insultarme. Tú sigues del otro lado de la ley. Yo ahora formo parte de ella. Te ofrezco un trato. Deja en libertad a mi hijo. Yo te daré mucho más dinero del que puedas ganar. Piénsalo. No hay trato, Curro. Aquí tengo dinero. Y nadie me persigue, aunque siga haciendo lo mismo que antes. Entrégate, Curro. Y tu hijo quedará en libertad. Te ofreció hacer ese trabajo. Quiere la cabeza de mi hijo y la mía. No le basta con una sola. Duerme con los ojos bien abiertos. Y cuando te ataque, recuerda mi oferta. Traigo un mensaje de Curro Jiménez. Debo entregarlo personalmente al perro. Tú, déjalos pasar. Todavía estás vivo. Ya veo que te da alegría. Te traigo mal recuerdo. ¿Y esto? Léelo. De acuerdo que será como él dice. En las ruinas. Ahí nos vemos, Martín. Ahí nos vemos. ¡Tú cállate! Domínese, don perro. Hay que saber perder.
destruyeron a todos. No somos los de antes, Curro. Dale sepultura. Nos veremos en la venta de San Felipe.